masilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. An porsyon na ini atod man sa Indo ni Punong Barangay Weden Salvadora. An programang ini hatod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwang kan Perpetual Health Iriga City. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Ito ay radio ad tungkol sa radio ads. Sa radyo para makabenta, pwedeng kumanta, la, magpatawa. Ang di pwede, manloko. Example, ang produkto ko, pinakamagaling ito. Promise. Kung walang proof, superiority claim yan. Ayon sa Ad Standards Council, importanteng malaman ng consumers ang totoo. Totoo ba yan? Idaan sa Ad Standards Council. Learn more at asc.com.ph. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa
Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, an sa imong pamilya, Ngo and Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyo. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas. Kaya naman, araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World Class Quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World Class Quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Bicol Connection. Tugang Diyos marhay na aga po sa Indoga Boss. Petsa 29 kita kan bulan na September, aldaw po kita nin Biyernes. Sa lado technical, mga kaibahan niya to si James Oko. Sa information si Don Cabrillas. Sa transmitter si Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Good morning sa mga prantabay niya to. Diyan po sa downtown area kan Ciudad din Iriga. Digdi po sa bilog na probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito kan probinsya nin Albay. Kumusta sa mga amigo, amigat ang mga paratinda diyan sa Eraga City Public Market, sa mga market collector, sa market enforcer, siyempre so mga miyembros ka na civil security unit. Konsiluan ako kan istorya kan sa kuyang mga nakakaulay na nagpila duman ki Presidente Bongbong Marcos kan magpasiring dyan sa Camarines Sur Polytechnic College sa Banwan kan Nabwa. Sa may nagkakapiranganing mga darakulang politiko digdi sa probinsya nin Camarines Sur na maka-BBM ang nagsabi na ini pala na mga ayuda kan sa tuyang gobyerno nagiging kausa pa kan pagkabaranga kan mga Pilipino. Pambirang buhay tapoy ni. Pero araw talaga kayan ang nangyayari. Ngunyan da nagdadangadang na naman ang eleksyon sa barangay, ginagamit po kan mga leader. Dahil iniaram ni Presidente Bongbong Marcos na mga leader niya sa politika, digdi sa probinsya kan Camarines Sur, ginagamit ang tupad. May sadiring mga listahan para sa endang mga kaalyado. Ay pambirang buhay tayo ni. Imbis na maitaw duman sa mga nagtitios na namamanwaan, matabangan ang mga nagtitios na namamanwaan, pinipili kan mga leader. Itong sanang sa educational assistance, ang pundo po kayo ni halis sa gobyerno, bako manini sa mga politiko. Kadakol ang nag-iiriwal ta so iba naglalaom yaon sinda sa listahan tapig pangakuan kan ibang mga leader na kamungayaon sa listahan ito palan pag abot na duman sa ano yan mayo man. Kumbaga ito sanang sa tupad
Grabe ang pamumulitika po. Ginagamit na maray sa pamumulitika ang mga ayuda kan sa tuyang gobyerno na dapat pakinabangan kan mga nagtitios na namamanwaan. Gustong makatabang ni Presidente Bongbong Marcos sa mga nagtitios, kundi ibang ahensya kan sa tuyang gobyerno, ibang mga politiko po, iyuman siya na nagraraot sa programa kan sa tuyang gobyerno ni Presidente Bongbong Marcos na para sa karahayan kan mga nagtitios. Kadakol po kan mga nagsasara pag abot digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Yan po ang realidad dyan. Kaya imbes magkasararo ang mga yaon sa barangay, nagkakasuruhay pa. Kaya yaon dyan ang hinanakit kan ibang mga kababayan niya to. Ako nga nga tios manamarhay, anong nga ako taday nakabali sa Porpis, di nga ako nakabali sa Tupad, sa Kalahi. Pilipino man ba nga ako nagtitios man? Hindi po ang dipisil kan na programa kan sa tuyang gobyerno. Samantalang ang pigpaparaayudang yan para sa mga nagtitios na namamanwaan digdi sa Pilipinas, inutangan kan Pilipinas. Grabe ba gan utang ta sa ibang nasyon? Nag-utang na naman nga ni kita sa Vietnam. Iba man ugmahon ta kadakol niyang itinatawong ayuda an sa tuyang gobyerno. Kaya ninda aram sagad na sa utang ang Pilipinas, lambang saro sa tuya. Ginatos na mil ang utang na sa ibang nasyon. Kaya magtios man kita kung tinataga-taga kita sa buwis. Sa binabawi man kan gobyerno para pambayad duman sa utang sa ibang nasyon kan nasyon Pilipinas. Sa China sana grabe ang utang na buot ta. Kaya mayo kitang maginibo daw anong pakikipaglaban da sa mga darakulang nasyon. Pakusa na kan China. Sa kita nagparautang sa ibang nasyon, ay madali sa nakita sabi kayan, digdi sa iriga, madali sa nakitang tedesen. Ayaw na po kitang maginibo, pag-arog kayan. Gusto man mapakarhay kan presidente an sa tuyang gobyerno, kadakol man ang tagulnod na nakapalibot sa iya. Na imbes tabangan ang gobyernong mapakarayan sistema, iyo pa nagpapatunod. Sagin ang ibang mga politiko, maparasipsip, maparahinghing. Sabi nga ni kan, makagarup sana. Ini po ang realidad kan sistema kan sa tuyang gobyerno digdi sa Pilipinas. Kaya sa mga tios, mas lalo pang nagtitirios. Ini sanang price ceiling na ini kan bagas sa merkado daw nakokontrol man kan Department of Trade and Industry kan Department of Agriculture ang presyo kan bagas lo mismo dati man baga dahil man yung pagbabag-ong gayo. So dati 30 pesos na mapulang bagas ngunyan nagin 41 na 40 pesos na sana an kada kilo. Binawasan sana nin piso dahil kan price ceiling. Makatutubod daw yan na nangyayari digdi sa satuyang nasyon ang kasuguan kan gobyerno kan Malacanang na dapat may price ceiling 45 pesos ang kada kilo kan bagas ay magparapalangkaw ang mga negosyante kabutigan yan uto sa nakitang mga Pilipino. Harog kan pagtabang digdi sa mga rice retailer. Nauon pala ng tag 15,000 ang mga rice retailer. Alagadan iba digdi may mga kalukuhan pampigigibo. May mga halo bagang NFA samantalang dai man nagpapabakal ang National Food Authority nin bagas na NFA. Ang ibang mga commercial rice may halong NFA, nakatungod na po ako. 48 pesos ang kada kilo. Tapos tatabangan pa ka na sa tuyang gobyerno ang ibang mga negosyante. Kalukuhan baga. Samantalang sa mga paraomang nagtitios, dapat ilibre na ang abono, pinapabakal pa. Ang pakarhayon na sistema kan mga programa sa agrikultura. O
O an batag mo niyan, kabarato na. Lusagado na sana kan mga parabakal. Ngaya 5 kilo, ikapan maparabit-bit, abang gabat, abot dyan sa sentro. Ay ano nang buhay tayo ni sa Pilipinas. Paraoma, nagsasakit ang mga paratanom, babakalon ang paroy, kabarato. Pagbagas na, kamahal na. Hinahaluan pa kan may parong-parong na bagas, pero pan-relief style. Kaya paano mag-asenso ang Pilipinas kung arog kayo ng sistema kan mga programa kan sa tuyang gobyerno. Imbis makatabang, nakakaparo-ro pa sa mga Pilipino. Sa tuyang presidente de naman kayang i-monitor ang gabos na hero-hero kan lambang ahensya kan sa tuyang gobyerno. Kaya ko dyan mga parasolsol na yupan nakakaraot ang ibang mga politiko. Na imbes tumabang, nigdesendang probinsya, ang ibang congressman, sendang distrito, yupan nagpaparoro, ta namimili sana. Kan gusto nindang tawanin ayuda. Talagang sincero sindang magtabang, kaya mamili ko tiyos talagang tabangan ninda. Nung pigsasabing marginalized sector na mga nasa laylayan na nagkakalay-kalay ang buhay. Mahirak man po kamo sa mga Pilipinong mga nagtitiyos, sa mga taga-probinsya kan Camarines Sur, sa mga taga-Rinconada. Abot kan eleksyon, gagamiton nindo sa mga leader o pilion sana ini sa samuya ng mga babakalo ng mga botante. Ito da ito pagtawan ayuda, da ito pagtawan in relief ta bako itong satuya, dawa botante man kan Pilipinas, nagbubuwis man. Hamak mong mga kalukuhan po yan kan mga politiko. Kaya nangyayari sa Pilipinas, nagpaparayaman so dating mga mayaman. Yung mga tiyos, mas lalong nagpaparatios. Mas tubo baga ang tiyos digdi sa Pilipinas, kaya nagpapagana sa mga politiko. So mga tiyos, madaling masilaw sa kwarta. Ano po ang realidad digdi sa nasyon Pilipinas. Takon bro bastante man yan, o daw average sa non-income. Kaya madadara daw anong sobran itaw kan mga politiko. Kung isa yan gusto nindang iboto, ay yan basta maboto kan mga politikong aniba, trapo. Aniba, dynasty, ang ginigibo. Sabi sa buhay, mapisti. Buko ng mauyay, malang uyam. Babasahon ko nga nining post ka na sarong abroad na nagtitios man. Lapit duman sa pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos dyan sa CSPC kan nagtalikod na aldaw. Sayang kading pagka-hardworking ko sa dilapsi. Kinpapatulan mo sana ako sa halagang 2K. Kuman ito na bulan-bulan, pigtawan mo igin ko. Ulit ako tungkol ka educational assistance na di ko isi agkupalan. Usad na taon na hort ko kuno iya. Una diri ako nag-mention any names. Diri ko isi na bawal iton i-post na ilantad man tangami na tao gamit cellphone. Kin ika naglista ko igin ko san dapat isi mo na online ako 24/7. Dapat pig-text mo ako sa messenger na pig-iba ko igin mo. Pero kanato na lang adi bawal mag-post. San post ko dasan ika ka-hurt sa tao kin basahon tabi. Sabi ko lang atang nagplano na ako din cancel. Diri ko sana matanggap na sinabi ka nako. Pasalamat ako iniiba sungaran ko igin ko.
Iton tabi na sintabo iton, buko iton, sintabo ka, kamot ka politiko. Sa gobernur iton, amo. Kwarta pala ng gobernur, yun ang nagpapa-eskwela kan mga botante digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Halagang 2,000 arog ka di sabiyon ka nako napadpad subaloy ko bagyo botante ko da ako siton natanggap ta diri ako nag-aasa kiton. Utang na loob pwede man diri ninyo pagtao ito natoki itao mo sa iba basta di mo ko pagsabihan sa pasalamat ako. Iniba mo parang utang na loob ko pa the whole day pig para isip ko adita pag mata ko amo dinatanggap kong messages. Gusto Quintana ignore pero depede arog palan talaga kiton siton para iton toki bawasan sa expenses ko pag agi matuda 1.5 kanimo na sana. Pangyayari sa kadlagan matutarakan ko pa. Iton taisi ko mahirap magbayad sa utang na loob pag-arog kiton. Na ako pigmension ng aran san post ko Eben I know you now. God bless you sabi niya. Hamak mong mga kalokohan niya. Kan mga paralista digdi sa educational assistance. Taga San Isidro po yun kundi yaon naman Saudi Arabia. Solo parent. Pero antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanom ng short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuon ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon ng tubig uran. Maglaag ng mulch sa palibot kan tanom gamit ang ata o bunot ng nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sama-sama tayo, mag-aliwings na dito. Kapamilya man o kapuso yan, kapatid at kaibigan. Sa Intersac ay panalo. Sama-sama tayo, Indoys. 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 Salo-salo ang saya pag nag-aniwis ka na at kasama mo sa mesa ay yung mahahalaga. Halakhakan at kwentuhan ng maghahanap hapunan. Kompleto na ang araw, di ka mapapabayaan. A tasty food is what you deserve. Indoys. This time check is brought to you by Olympio C. Nivalio Custom Brokerage OPC Unit 206-C Regina Building 410 Escolta, Manila. Service offered customs brokerage, tariff consultancy, tracking, domestic and international freight forwarder, non-vessel operating common carrier. Gusto mo bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Sandout at may tsansa ka maging isa sa 3 masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 169907 series of 2023. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda
Pilipinas! Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas! Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas! Monday to Friday, 10 a.m. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ito ay radio ad tungkol sa radio ads. Sa radyo para makabenta, pwedeng kumanta, lalala, magpatawa, ang di pwede, manloko. Example, ang produkto ko, pinakamagaling ito. Promise. Kung walang proof, superiority claim yan. Ayon sa Ad Standards Council, importanteng malaman ng consumers ang totoo. Totoo ba yan? Idaan sa Ad Standards Council. Learn more at asc.com.ph. Panagos po kita rin sa tuyang programa. Okay, kumusta ki punong barangay Ju Bagayawa kan barangay Pransya. Ki classmate ki retired SPO for Regi Bara. Perten magiging laban kan barangay election digdi sa syudad kan Irga sin iba pang lugar sa Rinconada area. Grabe na paturot sa dahan kan mga kandidato. Kung ano-ano ng mga madadangog mo both side. Na si Pulano araw ginikaini. Kung anong mga ginigibong mga kalukuhan. Normal na po yan sa politika. Kaya nga ni pag sinabi bagang politika, puputikang ka, titikasong ka, lilibakong ka, kakarakanan ka. Masakit digdikon halo ang pangkakabungan ka. Tagabos mong pagsasadiri, pwedeng makabong. Makagana ka sana. Yan, isip kan lambang politiko, mayo man niya nag-iisip na madaog. Puro ang isip dyan, gumana. Pero man sana yan, sugal. Pag-abot kaya digdi sa politika sa Pilipinas, matira ang matibay. Kung isay ang makwarta, maray magbuladas, maray magbutig-butig, minsan niyo po lugod ang nakakarolusot sa politika. Pero kung seryoso ka, legal ka, ay, maasir sa tao.
Iba po ang dalagan kan politika sa Pilipinas. Kumbaga, orotuan ang nangyayari. Kaya mas nga ng mga tugang tang itom sa Emencido. Sinasabi na sa nabagang, agta nga, malo ko. Pista magbayad. Sobre ibulsa. Maray na nga adingod. Saan kita pampurog-purog. Isa man nga, pag uda eleksyon ko, di ba tayo ngita nakapupurog? Kading mga politiko nga di. Ay, umbirang buhay taboy. Di ba sa ganing nga magtaw sa relief, kung uda man bag, ay kuha, da eleksyon. Ako nga bagyo, namimili pa sa tatawan sa relief ngon. Kaya mayo na pong padumanan ang Pilipinas pag arog na kayo ng dalagan kan barangay entero ng birribid ang isip kan ibang mga kababayan niya to. Igwa nga na dyan na pag-i-eleksyon nakakadilihin siya, nakakakuhanin kapital. Ang ibang mga leader ay abang gugulang. Kaya kan panahon sa mga leader kayo ito ginagaradaan na kung binoburulsit na daog sa kandidato. Yan po ang siste. Makasuya man baga pigparatawaan mo sa leader ang pag-una mo itatao man duman sa mga pinaglista niya. Ito pala pigboborol sana. Minsan digdi po sa Pilipinas ang nakakaraot. Yan yung mga leader sa barangay. Tapos sige pansot-sot sa politiko. Ay nga, bakadtong kanate. Ito nga tuloyo, sa'yo na luyo. Parehas man politiko, supig dadara. Kumbaga, parehas man butante. So, dinadara ninda. Undan ni baka, mga die hard. Ang masakit kayo nita, kung minsan pigpaparadilin siya ng mga politiko, kan ibang leader. Ini po ang realidad. Kadigdi sa Pilipinas, ang paghunata kan mga yaon sa itaas, nag-iiriwal-iwal, ang mga politiko pagyaon sa taas. Una ko nag-abot si Vice President Leni Robredo. Ito pala si Apa nakapink. Kaya ini po ang dipisil ka na politika sa satuyang nasyon. Awat pa man lugod magbago ang isip kan mga Pilipino. Na mayo ng ibang inisip basta ma-eleksyon magkasintabo. Bako bagay na magtrabaho, maghiringuha man. Eh pakaasa sa mga politiko. Ano ba yun sa lang inaasahan ang politika? Maray, kung normal daw eleksyon, di nagray na kan buhay. Kan mga botante. Narog nga na kayo itong para extend sa eleksyon sa barangay. Kaya so barangay, maanang nagkakarama na gayo sa iba. Kasi ibang mga last termer, pati oy-oy na sana. Patal nga, patapos naman niya kami kan termino. Kaya naman niya kami mga kandidato, pabayaan mi ng yan barangay na ini. Ini po ang realidad kan dalagan kan barangay digdi sa satuyang nasyon. Kung minsan pinapabayaan na ta, ang rason patapos naman sinda kan sa indang termino. Pati si punindo obligasyon panindo na asikason ang barangay bilang kamo mga barangay officials. Yawa po kamo patapos na kan sa indong termino. Sa kamo tinawanin na poder, tinawanin responsibilidad, obligasyon sa barangay. Dan ibang ani sinasadiri naman bagan barangay. Pag-abot sa mga ayuda, ibang mga barangay officials pinapaboran sa mga kapamilya.
di sana sa mga relief, sa purpose, mga las kata, minsan ang nakakaralaog, mga kapamilya kan barangay officials an iba. Samantalang bawal. Kaya dahil po maasinso ang Pilipinas pag-arog kayo ng sistema. Hoy, kamusta man palan ki Manay Hilda Rambuyong? Yan sa Santa Teresita digdi po sa siyudad kan Iriga kay Manay Pinagunowon. Kamusta kay Konsi Gigi Vargas? Kumbaga sabi kan mga Irigenyo, si Konsi Gigi na sa nangayan nakikipaglaban. Nakonsyal pag-abot sa diretso kan ibang mga taga-Iriga, pambira. Sawan ni ba pigngingiritan kan ibang konsyal? At ang sincero si Konsi Gigi. Biglang mangirit man ka si ano yan? Konsi Nikki. Tapalan ang siyudad kan Iriga and undergone another round of national validation for the 2023 Seal of Good Local Governance from the Department of Interior and Local Government ngunya na pagkaaldao. Today we are being subjected again to be assessed as we have successfully surpassed the regional assessment. I am confident that with the performance of the officials and employees of the city, we will be able to satisfy the requirements of all the indicators, said Mayor Rex Oliva. In his message, he commended and lauded the Department of Interior and Local Government for initiating the Seal of Good Local Governance that encourages LGUs for excellent performance in the delivery of public service. According to Provincial DILG Director Julius Cal Ortez, this is the culmination of the many processes that the city government has undergone, but this is not the end. The city still have to be recommended if it will pass the Council of Good Local Governance of DILG Secretary Abalos. The city received SGLG National Award in 2018, 2019, and 2022. During the validation, the team conducted interview, site visits, and checked the city's documents when it comes to financial administration, social protection and sensitivity, safety, peace and order, sustainable education, disaster preparedness, environmental management, business friendliness and competitiveness, tourism, culture and arts, and youth development, which are the indicators of the SGLG 2023. The SGLG Awards, which is in accordance with the Public Act number 11292 or the SGLG Act, as the highest recognition and the most prestigious award given by the DILG. Excellent in performing LGUs in the delivery of public service through compliance to pertinent national laws and guidelines. Sana liwat makaguno ang syudad nin Iriga. Sana sinambit ng award o ining Seal of Good Local Governance na pinagatatao ka na Department of Interior and Local Government. Kasi iba pang ahensya kan sa tuya pong gobyerno. Digdi po sa syudad kan Iriga, so nakaaging administrasyon.
Kumbaga, dakol man mga nako ang award. Tapos dakol man ang mga proyekto ang nagkaharaman. Kunyan, pag-abot digdi sa previous administration kay Mayor Rex Oliva, awot pa man lugod ma-realisar sa iyang mga kaisipan, magagayo na mga proyektong i-implementar digdi po sa tuyang syudad. Siyempre sa pagtatarabangan yan, kan mga Erigenyo, katuwang sanggunang panlungsod kan Iriga sa pangenot man ni Vice Mayor Edsel Serrano di Maywat na dawa turog. Sabi kan iba, perming tindog an arin an purog ay makonsuelo ta an slogan na ini ni Vice Mayor Edsel di Maywat, puminatok man nadaog so slogan ni dating konsyal Sani Maestrado na Maestrado minsan kung ano-ano na sa nabagaan ginigibo mga naisipan kan lambang kandidato, mga pakulo para mag-click ang sindang mga pangaran. Ang nakapaluya kaya dating konsyal Sani Maestrado itong pagsabi niya, isa nga sa mga diferensyado sa mga pinsan ko yan. Kunya napagmata sa mga turog na diferensyado. Puminalyo kay Vice Mayor Edsel di Maywat. Kaya kung makonselo ang politika digdi siyudad kan Iriga. Kaya dinaog sa diferensyado kan dawa turog perming gisong. Ang konselo ang politika kung minsan. Kundi daw say manggana, ang importante diyan magtrabaho sindakan sa indang mga obligasyon. Kagawad magpasar nin mga ordinansa na pwedeng ika-asenso ka na syudad din Iriga. Na may mga nagtutuyaw man, iba na, baka nga matapos sanaan termino kan mga konsyal kan Iriga. Vice Mayor Edsel di Maywat. Puro sa nga legislative inquiry. Baka nga mayo man lamang maipasar na ordinansa. Haputon ta kayo mga konsyal. Puta daw ini ki Konsi Gigi Vargas kung may nagkakaharaman man sindang ordinansa ngunya ng mga panahon. Pagmati ko may mga pinagpapasar man na resolution o ordinansa ang lambang konsyal kan Iriga. Kaya lang dahil man tulos siya na aprobaran baga. May first reading, second reading, hasta third reading, then matapos yan sa final reading. Dahil man basta'y naaprobaran ang sarong ordinansa kundi nag-agi sa tamang proseso. Kaya nga na, di ba, may public hearing, may committee hearing pa. Nganing maaprobaran sa naan sarong pinagsusulong na ordinansa kan sarong konsyal. Kakon ikakarahay dahil pagparakontrahon kan iba man ang mga konsyal. Magin sa majority yan o minority, kung karahayan, uyunan manindo. Yan masakit kaya ta may kaisipan man so nasa minority na marahay man. Nilita daog kan majority, iniit sa pera. Kumbaga yan po, ibinutuman kan mga Erigenyo. Ay pagpara ulangon may marhay man na kaisipan, halimbawa sarong konsyal. Although nasa minority, kung marhay man ang nakapalaman sa iyang ipinapasar na resolution, pwede man uyunan kan majority.
bakong iba basura tulos. Kaya ini nga ni Puan masakit digdi sa Nasyon Pilipinas. Kumbaga berrasuhan. Una ako naglaog na si Tatay Digong. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa lado technical si James Oco. Na information si Don Cabrillas. Sa transmitter si Jimmy Guanzon. Kaya naman pala si si Ma'am Kyle Riago Legasyon. Ang masunod na alkalde kan Banuanen Buhi. Bako kung duman siya na sa Nagaan Legasyon, dapat sa Buhi man.